Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Keén asó báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, Allaye añáre gom raikké. Onorár dua loiyóre Allar cúkuriya, beca beci bála así. Toi tuáñra bekkún gom asó né báiyain? Toi decót táko bála, forbacót táko bála. Ze ze añár bídiyo wala fo, faille uggúa uggúa laik diba, faille uggúa uggúa Allar waste cíyar mariba. Toi báiyain bec bec gorí laik goijjó. Tarfore báiyain cíyar mariba uggúa uggúa Allar waste. Toi éilla cúndor cúndor zaga ókkol dekíba. Laik di cíyar mariyóre añár tuáñra tákiba bóli acá gorí. Toi dehón né báiyain, éilla cúndor cúndor zaga ókkol dekíba. Toi éilla cúndor cúndor zaga ókkol dekíba dóriya. Toi laik diba, faille uggúa uggúa cíyar mariba. Toi éilla cúndor cúndor zaga ókkol dekíba báiyain. Bec bec gorí báiyain laik goríba. Tarfore cíyar mariba. Dehón né báiyain, saiyóre gom lagilé báiyain uggúa uggúa laik diyó, uggúa uggúa faille cíyar maijjó. Dehón né báiyain, hondilla cúndor zaga. Bec bec gorí laik diba, cíyar mariba, Allar waste uggúa uggúa laik, cíyar. Só báiyain só, beci cúndor zaga. Bec bec gorí laik diba. Oke báiyain, rakí, assalamu alaikum, bái bái, khuda hafis.